Jadi yang sifat sombong, yang sifat dengki pertama itu iblis. Ndak usah iblis, Pak. Padi se sombong, ndak dibawa urang masuak rumah. Ndak sato masuak eler. Lai tabawo awak, lai. Kutiko a? Kutiko manyabik sajo malambuiknyo. Tiko maangin awak lah mulai tasisiah. Tu nasib padi ampo. Dima mancaliak padi ampo tu, Ustaz? Kalau pai apak ka sawah sadang padi kuniang, ado nan tagak luruihnyo ka ateh mancorongak, ah, tu padi ampo tu. Iya kan? Kalau nan baitu, tu barisi tu. Nyo bawo diisinyo tu ka bawah. Ambo tinggi samampai, cek. Engkau pendek bungkuak, cek. Kecek padi bisi, bialah ambo pendek. Waang tinggi samampai gagah. Kutiko manyabik, disabik urang. Kutiko malambuik, dilambuik urang. Kutiko maangin, baru tahu. Padi nan baisi tadi luruih jatuahnyo ka lapiak. Karano isinyo nan bawonyo. Nan ampo tadi baitu dibawo angin lah. Ah, kalua lapiak. Padi baisi tadi, sasudah dietong zakatnyo, disukek-i, ah, dimasuak lo ka rangkiang dulu. Namonyo banyak ko, ado rangkiang namonyo, ado lumbuang. Iya kan? Ha, urang gaek-gaek kini manyabuik lumbuang. Nyo saketek sajo, tampek padi lumbuang, tampek nasi lambuang. Iya kan? Nah, urang ndak salasai karajo, tumbuang. Iya kan? Lah sudah kalua di kapuak, dikaka jo ujuang jari, dibawo badan ka iler, ditumbuak jo lasuang kincia. Lah jadi bareh, diindang di tapi tareh, dipiliah atah ciek-ciek, malukuik lah tasisiah, atah lah tasisiah jo. Padi sudah tu balai lah jadi bareh rancak, diabuih urang jo daun pandan. Diapian elok-elok, kambang bungo limau nasi tadi. Jo sambalado se, sambalado tanak, talua puyuah, abih nasi duo piriang. Ah, sabalum masuak muncuang, nyo bacoan di urang bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Padi ampo tadi baa kaba? Di sawah, dek itiak badan ndak lamak, Pak. Karano muncuang itiak tu pakai filter. Tantu dinyo nan ma nan barisi. Adek urang ka baladang, sudah padi ko ka rancak baladang timun, suburnyo. Hanyo baka dek urang samo jo jarami. Saat itulah maratok, pi ndak ado guno ratok lai. Ikolah nan nyo janyian dek Pak Zalmon. Ratok padi. Lai tingga jo pantunnyo di ambo ciek. Ka ambo bacoan. Lapeh nan dari Pasa Baso, andak manjalang Simpang Canduang, ka kida ka Pandakian. Malang bana jadi padi ampo, niaik nak samo masuak lumbuang, disisiah angin di tampian. Balik. Ah, beginilah nasib-nasib manusia sombong, samo jo padi ampo ko. Nan takwa masuak sarugo, nan sombong. Nah, lah,